Вӕййы ахӕмтӕ, кӕд фӕзивӕг кӕныс, фӕлӕ в основном иуылдӕр ахуыр кӕнынц. Сӕ фылдӕр хай. Хӕзорӕй дӕр сӕ куыддӕр родиделтӕ дӕр стерын ахӕм рӕстӕг уымӕ хъуамӕ гыццыл ахуырдзинӕдтӕ ма. Вӕййы нӕм ухӕм ныхӕстӕ дӕр нӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ, сывӕллӕттимӕ ахуыр кӕй хъӕуы, уый. Бирӕтӕ сӕхи дӕр акурын байдайынц, мӕнӕ репетитортӕм, зӕгъгӕ, дам, сӕм, подготовкӕтӕм. Мӕ сын бирӕ хатт дзурын байдам, алы хатт гӕнӕн нӕй мӕ сбокс кӕнай, фӕлӕ гыццыл дӕ сӕры хъуамӕ зонд уа. Цӕмӕй сте дӕ сомбонӕттӕ ма вӕййы травма дӕр, вӕййы алцы дӕр ма. Гыццыл хъуамӕ ахуырдзинӕдтӕм ма. Уый бокс уымӕй хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, спорт нӕдӕр ис, мӕм хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕуи. Мӕ фӕлӕ ахуыр обязательно хъӕуы. Даже уже спортсмен куы вӕййы, уӕд дӕ ахуырдзинад дӕр хъӕуы, цӕмӕй гыццыл дӕ сӕр хъуыды кӕна. Дӕ сӕр куы нӕ хъуыды кӕна, уым дӕр дын рингыл, зӕгъгӕ, дын зын ис. Гыццыл решенитӕ принимать кӕнын, ахъуыды кӕнын тагъддӕр. Адӕймагы сӕрымагъз тагъддӕр кусы, уыйас рингыл дӕр пайда у. Вӕййы ахӕм хабармӕ дӕхи ахъуыды кӕнын хъӕуы, даже дӕ тренеры дӕр ма. Уӕд ахӕм хабӕрттӕм пайда у. Стӕй хъӕуын пайда сӕрымагъз грамотный ныхас, цӕмӕй дӕ бон скӕнын истытӕ куы рамбулай ӕмӕ дӕм куы фӕжурой, уӕд аныхас кӕнын. Уӕд уый тыххӕй дӕр хъӕуы. Стӕй ма вӕййы федтон афтӕтӕ дӕр кӕсы спортсментӕ сӕ выступленийы размӕ кӕм чиныг афӕрсынц, кӕм цы, цӕмӕй сӕ хи сабыр кӕной. Сӕрымагъз. Дӕ сӕр куыннӕ куса, уӕд уже зын вӕййын байдайы. Ахъуыды кӕнын хъӕм байдайы, кӕмдӕр алы хатт ӕрмӕст размӕ цӕуын нӕ вӕййы, кӕмдӕр куыддӕр ӕй хъуамӕ расайай ӕмӕ куыннӕ уӕд абон хъуыды кӕнынмӕ стӕй та змӕлын уӕд уже зын вӕййын байдайы. Ерыстӕм косӕм байдам, уӕдмӕ йӕ нӕ зонын байдам, кӕимӕ бокс кӕндзыстӕм. Уым ӕрсӕм байданч мӕ уым бынаты иу бон раздӕр ныттӕм, цӕмӕй хизборӕм, гӕххӕттӕ бадӕттӕм мӕнӕн жеребьевка вӕййы, афтӕ фӕхонынц. Уже жеребьевка куы вӕййы, уӕд ӕй приблизительно тренер зонын байда, сом кӕимӕ бокс кӕнджа. Уый тыххӕй ма регламент вӕййы, уымӕ гӕсгӕ там иннӕтӕ куыд кусынц, уымӕ куы кӕсай, афтӕ уже приблизительно зонджынӕг сом дын кӕимӕ бокс кӕны. Нӕрыздӕхты фӕстӕ алы хатт дӕр фыццаг аулӕфынц иу цалдӕр бон сты ӕрбацӕуынц мӕ нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй нын вӕййын пайда ныхас кӕм фӕрӕдыдысты мӕ куыд бакодтой. Видеоматериал дӕр вӕййы, уымӕ дӕр бакӕсын пайда ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йын йӕ миниуджытӕ зӕгъӕм алы спортсменӕн дӕр. Уым фӕрӕдыдтӕ, уым дӕ фылдӕр хъӕуы, уыцы дӕ хуыздӕр хъӕуы кусын. Алы ерыс дӕр дӕтты тренерӕн йӕ спортсмен кӕм рӕдийы, уыцы миниуджытӕ фенын. Тынг сӕ фӕндын байдау, циндзинад, алкӕй дӕр сӕ фӕндын байдау осӕуын. Дыккагӕй та сын дӕтты сос фылдӕр ерысты уой, уыйас дӕхи рингыл дӕр хуыздӕр хатыс, мӕ сты дӕ тренировкӕйы дӕр дӕ куы сӕттӕ кӕна иу ерысӕй иннӕ ерысмӕ, йӕ техникӕ тактический хабар дӕр зыныныл байдауы. Кӕсы спортсмен фылдӕр выступать кӕны, ууыл сразу дӕр тренировкӕтӕ дӕр фӕзынын байдауы. Йӕхи хуыздӕр хаты, хуыздӕр архайы, хуыздӕрӕй уже ӕхсын байдауы. Ну, тыхсгӕ тоджы куыннӕ фӕкӕнын байдам, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Стӕй Ирмох кӕм выступать кӕнӕм, уым перчаткитӕ и. Уым къоппа ис, къоппа тынг хъахъхъӕны спортсмены травма исынӕй, там сотрясение ныхмӕ уыд тынг хъахъхъӕны. Стӕй шлем дживи дӕр йӕхи хъахъхъӕнӕндзинад хӕссы. Ма афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд бокс, зӕгъгӕ, футболӕй дӕр мини травма опасный дӕр у. Даже игровойтӕй дӕр. Даргъ сӕнгтӕ спортсменӕн куы вӕййы, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, плюс у. Уый тыххӕй ма дӕ бон у цъус дардмӕ дӕр имӕ кусын, ма дӕхицӕн уже ӕнцондӕр у, уый дӕм не ххӕссы. Уый дӕр плюс у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ сами тынг боксерӕн ӕххуыс кӕнынц йӕ къӕхтӕ. Ссӕдз фылдӕр выносливый дӕр ӕмӕ ссӕдз фылдӕр йӕ боны змӕлын уайы, уыйас йӕ къухтӕ дӕр фылдӕр кусынц. Вӕййын байдӕ афтӕ. Сӕнгтӕ Сыбыр дӕр куы вӕййынц куыннӕг, йӕ бон уымӕн була, уымӕн йӕ тренер йын йӕхи куыст аразы, йӕхи змӕлд ын аразы, уымӕн йӕ хӕстӕ цъус ӕндӕрхуызон сты. Нежели мӕнӕ даргъ сӕнгтимӕ чи у, мӕ даргъдӕр рустӕй чи у адӕймагимӕ, уымӕн йӕхи куыст вӕййын байдӕ ӕмӕ зӕхх куы аразы, уӕд бирӕ ӕнтыстытӕ йӕ бон уымӕ ӕрхӕсса, уый дӕр. Ерысты махмӕ у дӕ азтӕ мӕ дӕ уӕз дӕ хъуамӕ уой определенный категорийӕ ӕмӕ дын уым куы уой, уӕд уже дӕ рост, да, уый уже там значения не имеет. Дӕ уӕзмӕ дӕ азтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы уой регламентмӕ гӕсгӕ, уӕд кусыс. Ахсджиаг у, чи сӕрдӕгдӕр у, чи хъуыдыйӕ дӕр чи сӕрдӕгдӕр у ма, уымӕн йӕ хабӕрттӕ ерысты рӕстӕджы хуыздӕр вӕййынц. Йӕхи цъус чи мӕнӕ гыццыл ныфсджындӕр хаты рингы, уымӕн йӕ куыст дӕр хуыздӕр росӕмбайда, уый уӕгъдӕй дӕр вӕййын Мӕ сос уӕгъдӕй дӕр уыйас ын уже ӕнцондӕр у. Ахъуыды дӕр кӕнын йӕхи ныфсджынӕй дӕр цыдӕр ахъуыды кӕнын йӕ саразы. Сос ӕфсӕрмгӕнаг дӕр амал, къӕфтдӕр сывӕллон уыйас ын цъус зындӕр вӕййын байдӕ. Алкӕцы карӕн дӕр мӕм фараст фараст азӕй аст фарастӕй уӕлӕмӕ. Сывӕллӕттӕ сос фылдӕр вӕййы гыццылтӕ йын алы тренер дӕр ӕрмӕст мӕхуыдтӕг нӕ, фӕлӕ мемӕ чидӕриддӕр кусы, ме мбӕлттӕ иууылдӕр в основном нӕ алкӕй дӕр къам байдӕ фараст дӕсаззыдтӕ. Тыххӕй уыдон фылдӕр дӕр, мадам, дӕхион у, ме дӕхуыдтӕг куыд схъомыл кӕнай, мадам, фылдӕр дӕр сауджынимӕ йын йе нтыстытӕ дӕр фылдӕр уынджынӕ. Хуыздӕр у, мадам, гыццылӕй дӕр ӕрбацӕуы иу дӕсаззыдӕй, фарастай дӕсаззыдӕй. Мах стӕм любительский бокс, афтӕ хуыйны олимпийский бокс. Махӕн нӕ рамбылд ӕндӕрхуызон нымайынц. Ӕрмӕст сӕфтӕй нӕу, уым судьятӕ кӕсынц, куыд змӕлы спортсмен рингыл, йӕхи куыд дары, даже размӕ куыннӕ сой, фӕлӕ фӕстӕмӕ уым дӕр куыд уым дӕр куыд архайыс, куыд сӕуы де змӕлд. Фӕстӕмӕ сӕугӕ дӕр гӕнӕнимӕ дӕхуыдтӕг кусай, уый размӕ сӕуа, фӕлӕ ды кусыс мӕ иуыл иумӕ цӕрӕмбырд кӕнын байдайынц мӕ алы раунд дӕр хицӕнӕй дӕттынц иуӕн или иннӕмӕн. Сӕфтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг стыр роль хъазынц, фӕлӕ джиуитти ноджы куыд ызмӕлай, куыд хатай дӕхи, бирӕ ӕддӕджы цӕмӕй рамбулай. Ну, фӕлӕ основной сӕфтӕ сты. Фӕцӕуи нымайы судья ӕмӕ ма уидтийӕ бакӕсын байда, дӕ дард куыд у рингыл усы дыууӕ минуты уа или ӕртӕ минуты. Разный рӕстӕгты бокс кӕнынц азтӕм гӕсгӕ. Ӕз ӕй нӕ уарзын музыкӕимӕ архайын. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг нӕ уарзын. Махӕн нӕ зонын сыцындӕтты. Иуӕй-иутӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ уӕнгтӕ сын уӕгъд кӕны, фӕлӕ нын вӕййы цыдӕр куыст кӕсы нӕ нӕ хъыгдары. Мӕ сывӕллӕттӕ уже куы баэт кӕнынц, мӕнӕ разминкӕйы рӕстӕджы или вӕййы там снарядтыл куыстад. Кӕддӕр йӕ хатт куы ракурынц, уӕд цынӕй багъазын байдан. Фӕлӕ йын нызӕй афтӕ мӕхуыдтӕг нӕ уарзын, особенно нын кӕрӕдзиимӕ куыст куы вӕййы рингыл, перчаткиты, уӕд ӕй нӕ иу кӕнӕм мах. Ӕвӕццӕгӕн алкӕцы тренерӕн дӕр йӕхи хъуыды ис. Ӕвӕццӕгӕн риссаг сӕф дӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый тыххӕй ма нокаут вӕййын байдо кӕсы шаф нӕ фенай в основном уый. Ин ӕз нӕ зонын, ӕз никуыдтӕн. Нокаут нӕ, фӕлӕ нокдаун вӕййын байдо. Уый тыххӕй ма мах спорты сывӕллӕттӕ сты нырма 13 азыдтӕ, 12, 14 ма вӕййын байдо ма судья кӕсы рингелмӕ точный шаф куы ауазай, уӕд кӕмдӕр шӕстӕнгасыл фӕзыны, кӕм сӕр фезмӕла или или маджвӕй афтӕ ныхасӕн ма кусынч кӕрӕдзимӕ мӕ ды иу 10 секунды сӕвысы ма дын уый нӕ жуапп кӕны фӕстӕмӕ, уӕд суд уӕд рефери кӕсы рингыл уымӕн йӕ хӕстӕм гӕсгӕ, ома дын банымайа, цӕмӕй сывӕллонӕн йӕ сомбоны йӕ травма ма райса, уый у нӕмӕнгӕй. Вӕййӕм байдо ма кусынч мӕ точный шаф ауагъта, мӕ йын судья сразу райдау нымайын. Уый фылдӕр вӕййын байдо, цӕмӕй сывӕллон йӕхимӕ рса, мӕ дыккаг шаф ма алаза, мӕ йын травма ма. Афтӕ ахӕм нокдаун дӕр вӕййы. Бынтон афтӕ нӕ вӕййы, мӕ мӕнӕ ахауай, фӕлӕ. Вӕййы бынтон мӕнӕ 12, 13 азыдтӕн ма. Кусыс мӕ 10 шафӕй фылдӕр дӕ ныккодтай или 10 шафы онг мӕ ды жуапп нӕ радтай, дӕхи рыхгӕдтай, уӕддӕр анымайынч. Цӕмӕй ды травма ма ма сомбон дӕр йӕ бон дарддӕр архайын. Тренеры куыстӕй, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттимӕ архайд. Афтӕ дӕм куы ӕрбацӕуой, уӕд разнимӕ разни вӕййынц. Алкӕй дӕр цӕмӕндӕр хъуыды вӕййы мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабар вӕййы интересныйдӕр фылдӕр. Сӕ хъуыдытӕ дӕр алкӕмӕн дӕр сӕ спортмӕ ахаст дӕр ӕндӕрхуызон вӕййы. Мӕ естественно, любой тренерӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы йӕ спортсментӕ кӕм булынч, уый. Тренировкӕтӕм куы ӕрбацӕуӕнчы, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсӕн байдо арӕх ис кӕдон дӕр, кӕдон сӕхигъӕдӕй, ну, рауазын байдонч ма цӕ ӕви нӕ уарзын эды тыххӕй. Иу сывӕллон куы уарза, уӕд сте махӕн ахӕм виду ма дын нӕмӕнгӕй дӕ хъӕуы, цӕмӕй демӕ исчи куса, партнер. Ма джывӕйын байдо ма кӕмӕндӕр нӕ партнерӕй аззайы ма уыцы сывӕллон дӕр тӕригъӕд вӕййы, кӕм иунӕгӕй кӕсӕны раз аззайы, хицӕн куыст акӕна, кӕм куыд ма. Вот арӕх куы уазынч ма опоздывать, вот уый дӕр нӕ уарзын. Опоздывать та уӕд иннӕты иуылимӕ кусын райдыдтой ма, омӕн хъуымад нӕуӕг исты мысой. Уарзын, цӕмӕй нӕм хъӕлӕба ма ма шы зӕгъӕм, шы рӕстӕг ма нӕ хъӕуы кусын, уый кусӕм. Фӕлӕ ирын сывӕллӕттӕ сты ма кӕмдӕр цыдӕр куыддӕр хъазгӕ дӕр скӕнын, уӕд ӕндӕр куыд вӕййы. Ой, ныййарджытӕн дӕр сӕ семӕ разурын байдайынц, вӕййын байдайы кӕцыдӕр ныййарджытӕ сӕм изӕры дӕр ӕрбауайын байдайынц, афӕрсынц, куыд у мӕ сывӕллон. Ну, мах, ӕрмӕст мах спорты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн спорты ныййарӕг куыннӕ фӕнда мӕ базона йӕ сывӕллон куыд кусы, уӕд зын вӕййын байдаа сывӕллонимӕ. Сывӕллонӕн йӕхицӕн уозын байдаа ахӕм моменттӕ дӕр, кӕм рауаза тренировкӕ, кӕм куыддӕр, кӕм райсом зарядкӕмӕ ма сыста фӕджы. Ныййарӕг хайад куы исы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ мӕ бахиза, мӕ дын дӕ тренировкӕ хъыгдара, нӕ, фӕлӕ ын ды куы зӕгъай райсомӕй хъӕуы цӕмӕй стай, уӕд ахӕм хабӕртты дын куы ххуыс кӕны, уӕд ахӕм ныййарӕг хорз у. Афтӕ фӕхъуыды кӕнын байдайын, чиуылдӕр ма бокс хыл у, бокс хыл нӕ, уый у фыццагӕй дӕр олимпийский вид спорта. Мӕ раджы фӕзынди. Мӕ изначально дӕр сӕ ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ иууылдӕр мӕ ӕмкусджытӕ ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй пайда кӕной рингыл. Мӕ цӕнӕй алкӕцы тренер дӕр фӕзуры, ӕз ӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ мӕ коллегӕтӕй, ме мкусджытӕй мах стӕм фыццагдӕр спорт. Мах цӕнӕдӕр Хыл кӕнын ахуыр кӕнӕм, нӕдӕр ӕд. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ сахуыр кӕной ӕмӕ рингыл выступать кӕной ӕмӕ ӕнтыстытӕ ӕвдисой. Барын кӕнӕм ӕмӕ дӕхи хъуамӕ хорз дарай. Ма дӕ хъаст кӕной, ма галиу кӕнай скъолайы дӕр, нӕхъуаджы митӕ дӕр ма кӕнай, уый алкӕцы тренер дӕр кӕйдӕриддӕр нӕм кусы, иууылдӕр сын ӕй раст куы зӕгъай, ӕмбарын кӕнӕм. Мӕ тренировкӕйы у фыццагдӕр уыд, куы ӕрбацӕуын, хъуамӕ строй слӕууой. Ну, обязательно нӕм уый дисциплинӕ. Ӕз куы журын, уӕд хъуамӕ уыдон хъусой. Нӕ хъусын, уӕд сын вӕййын байдон у спортивный наказание, там фылдӕр отжимание сараз или куыддӕр. Уый тыххӕй мӕ куыннӕ уылдӕм хъуса гыццылӕй спортсменӕт сасыстыр кӕна, уыйас ноджы фыдзондӕй фыдзонддӕр кӕна. Мӕ хъуамӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ, дам, афтӕ уа, ды дӕ тренер, дӕ зал у, мӕ дӕ нӕ фӕнды, уӕд сӕмӕ сасмӕ. Иннӕтӕ дӕр сӕмӕ хъыгдарынц, уӕд ос у, кӕдӕм дӕ фӕнды, уырдӕм иннӕ спортмӕ у или хӕдзары бад, или ахуырмӕ у. Уыд аусфорстӕн олимпийский чемпион хом схъомыл кӕнын. Махӕн, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын, зын, зынгонд уыдзӕнис. Уый тыххӕй ма уым фӕрӕзтӕ дӕр фылдӕр хъӕуы. Уый иу, дыккагӕн та самый главный хъуамӕ дӕ дӕ бӕстӕйы дын Олимпийский комитет признавать кӕна. Мах та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Олимпийский комитет не стӕм Ирыстон. Мӕ махӕн нӕ сывӕллӕттӕ не схъом иууылдӕр выступать кӕнын байдайынц за Северную Осетию. Уый тыххӕй ма Уӕрӕсейы чемпионаттӕм, Уӕрӕсейы первенствотӕм мах куыд регион, афтӕ нын бар нӕй цӕуӕм, уый тыххӕй ма ӕндӕр бӕстӕ стӕм. Мӕ гӕнӕн и уый тыххӕй дӕр, стӕй олимпийский чемпионӕн фӕрӕзтӕ дӕр хъӕуы. Бирӕ, бирӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр ай тыххӕй сты. Залтӕ дӕр нӕм ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ цъус фылдӕр нын куы уаиккой, уӕд нӕ уавӕр дӕр хуыздӕр уаид. Сывӕллӕтты алкӕй дӕр фӕнды, куы ӕрбасӕббойдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ӕнтыстытӕм осӕн, фӕлӕ уый дӕр, куыд зӕгъӕм, уый дӕр бынтон махӕй дӕр нӕу. Мӕнӕ дӕр сывӕллӕттӕй уым травма дӕр вӕййы, уым нӕ базонджынӕ, сомбон куыд акусджынӕ, уый. Мӕнӕ раджы мӕнӕ иу шал дыууӕ къуырийы размӕ ерысты уыдыстӕм мӕ иу дзӕбӕх сывӕллон уыди фалӕрдыгон. Ну, ӕмбӕлттӕ, хыл куыста, мӕ нӕнхъӕлӕджы сӕ фембӕлди мӕ йӕ къух ӕсхаудта. Вот мӕнӕ ахӕм моменттӕ дӕр уымӕй ничи у застрахован мӕ. Афтӕ зӕгъай, мӕнӕ ухӕм сывӕллонӕн усынтӕссинад ис мӕ уыйонг ссӕуа, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Даже не то, что махӕн, вообще зын у. Уый тыххӕй мӕ сомбон кӕсы дӕр тренировкӕйы кӕмдӕр, куыддӕр, ну, травмӕтӕ дӕр сӕхиуыл зонынц. Хорз уаид нӕ сомбонӕн, фӕстӕмӕ та ссыдыстӕм та боксы тыххӕй дзурӕм, нӕ сомбонӕн нын нӕ боксӕн, нӕ спортӕн иу иумиаг скъола нын куы уаид боксӕн. Мӕнӕ паркы, стыр паркы кӕсы уыди Союзы рӕстӕджы ахӕм. Дыккаг сӕйраг хъуыды хорз уыдаид нӕхи номыл, нӕхи спортсментӕн нӕ бон куы уыдаид мӕ сӕ ерыстӕм кӕнӕм. Мӕ ӕртыккаг сӕйраг хъуыды нӕхимӕ дзӕбӕх размӕ ссыд боксер куы схъомыл кӕниккам, афтӕ нӕу мӕ ӕрмӕст мӕхи кой кӕн, фӕлӕ иннӕ тренертӕй дӕр кӕмӕн бантыса, мӕнӕн мӕ хъуыды уыдаид фыццагдӕр нӕхи спортӕй куы уыдаид боксӕй. Фӕсивӕдӕн та мӕ зӕгъын фӕнды, нӕхи фӕсивӕдӕн фылдӕр сӕ хъусдариуӕг радтой хорз сӕрдмӕ, хорз сӕрд цы хонӕм, спорты рдӕм, ахуыры рдӕм, цӕмӕй нӕм нӕ фӕсивӕд размӕ цӕуа, мӕ нӕм фылдӕр ахуырдзаутӕ дӕр, ахуыр сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ спортсментӕ дӕр. Уыдон нӕм фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕной, уӕд нӕ Ирыстон дӕр ӕцӕгӕн тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕндзӕнис.